Long live, long live. TWA long live. Long live, long live. Tripura nirbachon prothom taratari chwng ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Tripura nirbachon chwng ta batil khainani bagwi chwng bini bagwi chwng ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Tripura nirbachon chwng ta batil ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Bubagra long live. VC নির্বাচন বাতিল করা আমরা মানছি না, মানব না। ভিসি নির্বাচন অতি শীঘ্র করতে হবে, করতে হবে। জয় জয় আন্দোলন, জয় জয় সংগ্রাম, জয় জয় আন্দোলন, জয় জয় সংগ্রাম। ভিসি নির্বাচন অতি শীঘ্র করতে হবে। ভিসি নির্বাচন বাতিল করা আমরা মানছি না, মানব না। ভিসি নির্বাচন বাতিল করা আমরা মানছি না, মানব না। ভিসি নির্বাচন বাতিল করা আমরা মানছি না, মানব না। ভিসি নির্বাচন বাতিল করা আমরা মানছি না, মানব না। ভিসি নির্বাচন অতি শীঘ্র করতে হবে, করতে হবে। ভিসি নির্বাচন অতি শীঘ্র করতে হবে, করতে হবে। জয় জয় আন্দোলন, জয় জয় সংগ্রাম, জয় জয় বিক্ষোভ। Chwng kebono kiriya. Chwng kebono lachiya. Chwng kebono kiriya. Kami kami bubagra. Dophani bagwi bubagra. Dopha wngkhornai bubagra. Dopha mwthangnai bubagra. Tipra Motha long live. Bubagra long live. YTF long live. TWA long live. Hambai, chwng tini Satchan RD block o block deputation rwnani hinwi phaijak, chini logi tongo chini local MDC totha South Zone Zonal Chairman Debojit Tripura, tei tongo chini political district President Borom Gwnang Gobindo Tripura, tei chini Vice President Bahadur Tripura and Secretary Block Bhubesh Tripura, tei yang TWF ni working, sorry, youth ni chini working president Thomas Kongdai tongo, tei yang TWF ni bo tongo. Chwng tini memorandum rwmani wngkha je High Court bai je saklaijak VC election khlaijakni bagwi bono je state government High Court ni je order no saknangya babe je postpone khlaimani bagwi chwng tini khaduma rally khlai lai chwng tini o jaga o memorandum submit ma khlai phaikha o Satchan under o. Tamni hwnlai chwng joto naio je prai der bosor twtwi chini VC no election khlaijak baga je tonjakmani chwng naio je election ongthung. And state government naio je je khlai phano jati election ongya twi. Tamoni bagwi hwnlai chini Tiprasarokni je manthai suktaino bo manya and chini Tiprasarokni thani sopaijak khlai yani bagwi bono postpone khlaio. And ditiyo ha bo sobse bare je important bo Tipra Mothano kirijago. Tipra Mothano tamoni bagwi ma kirijak khlai Tipra Motha je chini ADC area je shoktisali je Tripura o je number one top dro tongo Tipra Motha. Bini bagwi Tipra Motha bai election khlai halai, VC election khlai halai Tipra Motha bai joto 587 ni 587 Tipra Motha bai VC election twlangjaknai hwnwi nai bo siywi tongo je kirijagwi bo VC election khlai rakya. Bini bagwi chwng naio je VC election khlai thung hwnwi nai chwng memorandum rwha jati chini Tiprasarokni je manja je somosya gulo, joto gulo somosya somadhan wngwi thangthung hwnwi chwng VC election khlaijani muchungo. Jemon chini rastani somosya, twini somosya, bwtwi rokno jati chwng taratari khlai mano VC election ni bisingtwi. Jemon chwng bibhinno dhorone chini ADC area o bibhinno dhorone somosya tong, se somosya jati somadhan o phainai tei chwng VC election khlaiwi jati bwskangni step no chwng lama naidi hwnwi chwng tini memorandum rwkha sara Tripura doro chwng tini memorandum rwi tongo, sudu i Satchan no simi ya, chini sara Tripura doro chwng rwi tongo, chini teibo yang Rupaisori bo memorandum rwi tongo, sara Tripura ni sara block o jati VC election dakti dakti khlaijakna bagwi jati state government je High Court ni order no je saknangya.